Siema, w tym poradniku pokażę Ci, jak dodać znak wodny do swojego zdjęcia. Do tego będzie potrzebował programu VSO Imager Resizer 4. Link podany w opisie. Uruchom program VSO Imager Resizer 4. Gdy go uruchomisz, odczekaj chwilę. Potem kliknij kontynuuj. Wybierz plik, gdzie chcesz zamieścić swój znak wodny. Potem kliknij opcję. Wybierz efekty i integruj znak wodny. Potem kliknij znak wodny. Wybierz tekst. Ja już mam tutaj gotowy tekst Dominik 19133. Potem wybierz miejsce znaku wodnego. Ja wybiorę przykładowo tutaj. Potem kliknij podgląd, żeby zobaczyć zmiany. Jak widzisz, tu pisze Dominik 19133. Żeby zapisać zmiany, kliknij OK i przetwórz. Potem zapisz. Wybierz rozdział nazwę. Kliknij tak i poczekaj chwilę. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika.